ṱhuṱhuwedzo kha roṱhe vhaṱuku na vhahulwane uri vhone vha ḓivhe uri na musi ro ḓigeḓa na nnyi vha songo sendela kule na radio. Ndi khou vha ṱanganedza nga ino nḓila kha mbekanyamushumo ya Ro Ḓigeḓa nga dzina ndi pfi Miss P. Ndi tshi ri kha ri vhe roṱhe u bva zwino swika tshi lwa awara ya vhuṱahe. Na vhone vho ṱanganedziwa uri vha vhe tshipiḓa tsha mbekanyamushumo heinoni nga u vhudzisa mbudziso dzavho kana u vha tshipiḓa nga u tou founela kha 086 000 2503 kana vha ya kha Facebook kana vha ya kha YouTube vha ṱoḓa Phalaphala FM. Ri na nwi misi yoṱhe ngauri ri live hafhaḽani kha tshirathisi ri kha 87.9 kana 7.8 kana vha shumisa DSTV audio bouquet 811 kana www.phalaphalafm.co.za. Ṋamusi vho funa ndi tshi tou vha na murumba zwavhuḓi vhuḓi, ndi tou lidza ndi ri ṋamusi ri na vho Florence Masevhe. Vho Florence, ndi khou livhuwa nga maanḓesa vho vha tshipiḓa tsha ino mbekanyamushumo, ndi khou vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya Ro Ḓigeḓa. Lokovhela. Ndi madekwana vha zwi ḓivha musi ndo dzula na mubveledzi wanga vhukati ha vhege, musi ri tshi khou ḓivha uri vha khou ḓa thi ro betsha ri khou ṱaṱisana uri havha muthu vha tshi swika nṋe ndi ri hai vha ḓo tou ambara zwiambaro zwa Tshivenḓa ṅwenda ndi ngori nda ḓo zwo ri na kha zwiambaro vha ḓo ambara ṅwenda. Mubveledzi ari hai vha nga ḓi tou vhea tshithu hafhano, nda ri mara tsho salaho ndi tsho uri vha ḓo ḓa vho ambara zwiambaro zwine zwa vhori zwi sumba sialala. Kha ri ḓo thoma hanefho uri sialala ḽi amba mini kha vhone, ngori huṅwe na huṅwe hune vha ya hone a zwi konadzei uri ṅwenda u sale. Na musi arali hu si ṅwenda hu ḓo vha hu na tshiṅwe na tshiṅwe tshi fanela u vha tshi hone tshi no khou sumbedza uri havha muthu ndi Muvenḓa. I think zwi bva kha u ḓi u ḓifuna wa ṱanganedza na u ḓiṱongisa nga zwine wa vha zwone. A huna vhathu vhanzhi vhane na ri ni tshi ḓo ṱangana navho a vha o ambara vhukunda kana o fuka tshithu tshi re na ṅwenda ngomu kana o tou faravho tshine tsha ri ṅwenda, a vha a si Muvenḓa kana a si na vhushaka na Vhuvenḓa. Zwino ngauri a ri vhanzhi, zwi naka zwezwi ri tshi kona u vhonana nga muthihi nga muthihi, ndi u ḓisumba na kha vhaṅwevho. Na ṱangana na nṋe no xela ni Cape Town na vhona mufumakadzi a re na ṅwenda na iḽa miṱodzi ya humela murahu na ri a ndi khou humbela nḓila thi ḓivhi zwo phalamenndeni ndi gai. Vho amba mafhungo a phalamenndeni, a huna muthu a sa tshi ḓivhi tshiṱori tshavho tsha phalamenndeni, uri na phalamenndeni vha vhuya hone musi vha tshi lwela pfanelo dza riṋe vhathu vhane vha vha kha heinoni nḓowetshumo ya zwa vhutsila. Mthetshelesi wa Phalaphala FM, ri kha mbekanyamushumo ya Ro Ḓigeḓa, na musi ro ḓigeḓa na Vho Florence Masevhe. Zwa zwino kha ri thome ri rengisa, musi ri tshi vhuya ri tou dzhena kati kati na mafhungo ri tou vha ḓivha zwavhuḓi vhuḓi uri vho alutshela ngafhi nahone lwendo lwavho lwo thoma ngafhi. Ro thoma ra fhira nga hafha. Kha awara ya vhumalo ndi Phalaphala FM ya koporasi ya khasho ya ḽa Afrika Tshipembe. Ṋamusi ro ḓigeḓa na Vho Florence Masevhe. Zwine nṋe nda khou humbela kha vhone ndi uri vha vhe tshipiḓa tsha ino mbekanyamushumo ngo ya kha Facebook kana vha ye kha YouTube vha vhudzise tshiṅwe na tshiṅwe tshine vha tama u tshi vhudzisa. 086 000 2503. A vha zwifhi musi vha tshi amba uri khushumusi i ḓa luthihi nga ṅwaha. Zwino khe khushumusi ro vha ḓisela yone tshiṅwe na tshiṅwe tshine vhone vha tama u tshi vhudzisa, ngauri hu ḓivha khamusi ndi lwo thoma na lwo fhedzisela vhone vha tshi ḓo kona u vha na vhudavhidzani navho. Nomboro ndi 086 000 2503. Vho Florence, ndi khou ḓo ri humele murahu musi vha tshi kha ḓi aluwa ha Mathebula, vho aluwa hayani ha vhuhosi. Ndi tama u ḓivha zwa uri zwo ṱuṱuwedza Vho Florence vhane ra khou vha vhona ṋamusi nga nḓila ḓe? I think tshine nda nga amba tshone ndi uri u aluwa tshifhinga tshe riṋe ra aluwa ngatsho ho vha hu si na u ḓiṱalula wa ri nṋe ndo aluwa muḓini wo itisaho hani, muṅwe o aluwa muḓini wo ḓiitisaho hani. U zwi vhona wo no aluwa uri ai aḽa mafhungo mathina. Riṋe ro aluwa ri vhana vhane vha vha uri ro vha ri khou tshimbilesa nga maanḓa. Nda ṱalutshedza muthu uri ndi bva gai na gai na gai a nga ri hai na mathina u tumbetumbe wo vha wa mini. Zwino ndi muthu ane a vha uri hu na vhathu vho no bva thungo dza Zebediela vhane vha ḓo ntswa vha ndilela vha ri ndi wavho, ngauri hezwiḽa ndi muṱukuṱuku ndo vha ndi henengeyo khotsi anga vha tshi shumela thungo dzedzo. Nda dovha na vha na vhathu vhane vha ri hai hoyu ndi wa Tshakhuma, na nṋe nda ḓi tenda ngauri ee ndi wa Tshakhuma. Ha vha na vhane vha ḓo ri hai we ndi wa ha Mashau thavhani, nda ri hai na henengeyo ndi ha hashu. Ndi nga si ri a si hashu, ndi hashu nahone ndi dzula hone. Ha vha na vho no ḓo ri hai hoyu ndi wa Maṋanga, nda ḓi tenda nda ri ii Maṋanga ndi hayani. Zwino ni khou zwi pfa zwo uri hoṱhe hune muthu a vha na midzi he ya navhela hone, ro alusiwa hu tshi pfi haya. Ndi kha ḓi hu fara nga nḓila yeneyo na nṋe zwino. Hu uri nyimele ya hayani yo vha i nga nḓila ḓe? Ni tshi to ambela kha zwifhio? Ndi khou ambela khamusi kha kualusele kwavho, zwithu zwa zwo dzula zwavhuḓi, vha vha tshi ḓi kona uri hai ri a ḓi ḽa Kentucky ḓuvha na ḓuvha, kana zwa zwi tshi khou ḓi konḓa nyana fhano na fhaḽa. Vha hone vhathu vha no ḽa iyo nthu ḓuvha na ḓuvha, zwi nga si shume. Ra ḓo ra ḓo ra ri ḓa ro lalisa ri tshe vhaṱuku. Khuhu dza dzi sa shothi dza dzi hone, na ḓulu ḽo vha ḽi hone, na mitshelo ya yo ḓala dzharaṱani. Ro ḓi ḓi tshilela u ḓifha. Ra ra ri tshiya ra ra tshi yo ka maḓi tshisimani. Hu sathu vha na hezwi zwa dzi boromatshini. Ra ri tshi ka maḓi tshisimani tsha Muduvhadzi. Ra ḓi swika he ra vha ri tshi ri tshikolo tshi tshi bva hi, wo vhona mushumo wo hwala tshigubu wa ya garatshini ya mukandangalo ya ṱireke wa yo renga peṱirolo uri u ḓo kona u vhona the A team na Night Ride. Ndi mini tshine vha ri vha tshi tshi humbula ṋamusi vha ri hei ya mara hei ndo aluwa ngo dzo vhuya musi ndi tshi khou aluwa? Ndi khou ambiswa ngori uri vha zwi humbule uri hai na nṋe ndo vhuya nda vha muthu muṱuku, ro ḓi tshila, ro ḓi itaho zwithu zwine zwine vhathu vha vha tshi khou ḓi zwi ita musi vha tshi kha ḓi vha vhaṱuku. Ngauri musi vhathu vha tshi khou vha vhona na musi vho no vha hafha, u sokou tou pfha ungari hai a huna tshithu, ndi ri vho sokou tou aluwa, vho sokou tou ḓi dzulela vho tou rala. Ndi ri khezwiḽa vha mbo ḓi namba vha vha vho Florence Masebe. Riṋe ro aluwa zwifhingani zwiṅwevho Miss P. Nga miṅwaha heiḽa ya vho, he ndi ḓo vhuya nda i humbula, ndi ḓo zwifha nda amba uri vho miṅwaha mifhio, mara huna miṅwaha ye ra khakhisa funzo nga maanḓa Tshakhuma. Ndo vha ndi tshi dzhena tshiimo. Vho Fees Must Fall henevha. Ha Fees Must Fall zwithu zwa amba mulovha na, ndi zwa vho Monthati hezwo. Riṋe nga hetsho tshifhinga ra ri si khou lwela Fees Must Fall, ra khou lwela mbofholowo. Ro vhuya ra vha na tshiṱereke tshihulu tshe tsho thoma ngori ra ri tshi khou lwa na mafhungo a u via Tshakhuma. Ra ri bva kha mafhungo a u via a namba wone yo shoma, ra pangela vho na zwiṅwe zwoṱhe zwi re hone. Zwino zwe zwa vhuya zwa to mpanga mathadani mahulwane ndi zwo uri ha ri hu tshi pfi ri imbe luimbo lwa lushaka, ho vha hu na luimbo lwa lushaka thi nga tshifhinga tsha dzi Bantustan lwa Venḓa. Ee, vha pfi luimbo lwa lushaka, ra mbo ḓi namba ra thoma Nkosi Sikelela, ra imba roṱhe nga tshikolo, ra vhidzelwa masole. We a vha phanḓa phanḓa ngeo vhonyi? Ndi muimbi wa bvumo wa tshikolo. Oh, vho si vho Florence Masebe. O vha nṋe. Ndo zwi ḓivha, ndo zwi ḓivha. Ndi uri nda ndi khou tou ḓa nga dzi khona khona uri ndi a zwi ḓivha uri zwiṱori zwi hone zwinzhi nga maanḓesa, naho ri sa ḓo zwi amba zwoṱhe. No, zwiṱori zwi hone, mara nṋe zwi tshi ḓa kha nṋe zwiṱori nga vhunzhi, u to amba ngoho vho, ndi nga si ri nda ndi tshi pfi ndi muthu a sa pfi. U dina ṱhaṅwe u ḓo vha wa u rasa kilasini. Ndi nga si pfi ndo vhuya nda vha na muthu o no tou vha na phungo yo sa pfali. Zwino ndi khou ḓo ri lavhelesa mafhungo a musi vha tshi dzhia tsheo uri vho zwi limuwa lini uri hai nṋe ndi tou nga ri ndi ḓo yela kha hezwi zwa vhutsila, nga nṱhani ha uri zwi sumbedza zwi nga ndi zwithu zwo bva kale nga maanḓesa. Miss P, khotsi anga vho vha vhe mufunzi. Ndi tshi kha ḓi vha muṱukuṱuku, ndi sathu kona no ḓivha uri muthu u na miṅwaha mingana kana hu shuma miṅwaha vhutshiloni. Ndi na memory wo ḓi vhona ndo ima nṱha ha ṱafula huluni khulu, ndo fhiwa microphone ndi khou imba. Okay. Ndi nga vha ndo vha ndi na miṅwaha miraru kana miṋa. Zwino amba uri ndo tendeliwa u ḓi wanulusa kha zwithu zwa vhutsila ndi kha ḓi vha muṱuku nga maanḓa. U bva kha u imba uya zwine nda si pfane nazwo ndi u tshina. Uri ṋamusi hafha nda nga ri a thi pfani nazwo na tshigombela nda ndi sa tshifuni, ndi to ima nda vhona vhaṅwe. Okay. Ndi tshi wa Phalaphala FM nda khou ri khamusi ri nga ḓi lingedza nyana ri a vula sekele hafha ri vhona uri khamusi vha nga si ri lende nyana na mara vha ri hai. Kha vhe tshipiḓa tsha mbekanyamushumo mutshilisi wa Phalaphala FM ngori kha ḓivha na zwithu zwinzhi nga maanḓa zwine ri kha ḓi fanela u ḓivha kha vho Florence Masebe. Zwi nga ḓi itea nṋe nda si kone u vhusa mbudziso dzine vhone vha vha nadzo, zwino ndi ngazwo ndi tshi khou vha vulela tshipiḓa tsha uri kha vha vhe tshipiḓa tsha ino mbekanyamushumo. Kha vha shumise 086 0002503 kana vha ye kha X vha ṱoḓe @phalaphalafm.co.za. Ro thoma ra fhira nga hafha. Geda, Rodigeda, na Miss P, kha Phalaphala FM. Ndiye koporasi ya khasho ya ḽa Afrika Tshipembe mbekanyamushumo ndi Rodigeda. Ri sathu fhedza na tshifhinga kha vha ri nambe ri dzhene fhasi na mafhungo e ra ḓela ṋamusi ngauri Rodigeda na Vho Florence Masebe. Vho Florence, ra lavhelesa tshifhinga tsha zwino ndi khou pfa vha na u vhambedza nga maanḓesa vha tshi khou ri humbudza nga musalauḽa. U a pfa u tshi tou tama no khamusi wa wo tshila nga tshifhinga tshenetshiḽa tsha murahu. Ndi khou tama u ḓivha uri ngori nga tshino tshifhinga ho no ḓalesa mafhungo a dzi social media na zwithu zwinzhi zwo yaho nga u fhambana. Arali Vho Florence Masebe vha vha tshi khou aluwa nga tshino tshifhinga vha ḓo vho fhambana hani na Vho Florence Masebe vhaḽa vha murahu? A thi ḓivhi, ṱhaṅwe tshi re hone ndi uri zwithu zwa ḓo ṱavhanyesa u fhira nga nḓila ye zwa bvelela ngazwo, ngauri tshifhingani tsha ṋamusi a ri tshena zwa poso. Riṋe ro aluwa nga tshifhinga zwa poso. Ni ite ni tshi amba na Jones u ḓo ni vhudza. Ho vhona poso karaṱa. Inwi no dzula hafha radioni ndi khou ni thetshelesa, ni khou ḓi introducer, ni khou vhudza vhathu uri hey, kha social media ni ri wane, kha mini, kha YouTube ni ri wane, ni ri wane, ni ri wane. Kale nṋe ndo aluwa he ha vha hu tshi pfhi u tshi khou ṱoḓa u ya yunivesithi u tou ṅwala vhurifhi ha u apuḽaya yunivesithi, ha u humbela fomo. Yunivesithi vha ni rumela fomo, na ḓadza hedziḽa fomo na dzi humisela, na kona u vha lindela vha ni fhindula vha ri ri ḓo ni dzhia kana a ri khou ni dzhia. Zwoṱhe hezwi zwithu zwi tshi khou amba uri ni fanela u dzula no ya posoni no yo tsheka tshibogisi tsha haṋu ḓuvha na ḓuvha, arali hu uri haṋu hu na bogisi ḽa poso. So u khou pfesesa zwa uri kale zwithu zwa zwi tshi ḓi ongolowela na vhuḓi hazwo hu na zwinzhi zwivhuya zwi re kha hedzi dzi social media dzine ṋamusi vhathu vha humbula unga dzi shuma fhedzi zwa vhumvumvusi na u tamba. Technology na innovation zwo no swika kule nga maanḓa hune arali hu uri zwithu zwinzhi zwe zwa itea nga hetshiḽa tshifhinga zwe zwi khou tea u itea, hu na tshomedzo dzoṱhe dze dza vha hone ṋamusi thi khou lino zwo uri na mbofholowo ra ḓo ro dzhia miṅwaha ye ra dzhia yone uri ri swike khayo. Kha ri lavhelese mafhungo a pfunzo khezwiḽa vha mbo ḓi ya UCT zwa ḓa zwa tshimbilani mafhungo a mabambiri, ngori ri khou ṱoḓa uri ri ṱuṱuwedze na havha vhaswa vhane vha kha ḓi vha vhaṱuku, ngori vha sokou tou vhona ungari ndi mafhungo soko ri ri ḓo sokou ḓi actela riṋe, a khou vhuya ṱoḓea na mabambiri na mini na zwezwo zwitshakatshaka zwo yaho nga u ralo. Mafhungo a u sa ya, a u ya na u sa ya tshikoloni, hu na murole wa vhathu une wa vha uri vho vha vha sina khonadzeo dza uri vha nga ya zwikoloni. Hu na vhane vha vha uri vho lingedza fhedzi zwa zwi sa itei tsini navho. Ha vha na vhane vha vha uri nga ṅwambo wa dzinndwa dza mbofholowo vho nanga u ya nndwani vha si kone u yo ṱhaphudza zwa pfunzo. So na kha ḽeḽi buḓo ḽashu hu na vhathu vhanzhi vhane vha vha uri vha na vhukoni. Vho guda nga nḓila dzine ra dzi vhidza ipfi ḽa Tshivenḓa thinalo ḽa alternative. Hu tshi tou pfi ndi dziṅwe nḓilavho dza uri vha swikelele hune vha nga swika vha songo tou thoma vha zwi dzhenela tshikolo. Nṋe vho ngo funesa tshikolo, ndo zwi ḓivha uri hu na tshithu tshi no pfi UCT Drama School, nda lilela u ya henengei, nda vha na mashudu o kona u dzhena. Vha honeha vhaṅwe vhane vha vha uri vho ima na riṋe vhane a vho ngo kona u tshimbila he riṋe vhaṅwe ra tshimbila hone. A thi dzhieli fhasi vhukoni vhune vha vha naho. Vhaṅwe vha vhathu vhane vha konesa nga maanḓa kha mushumo wa drama ndi vhathu vhane vha vha uri vho tou guda vha tshi khou gudisiwa huṅwevho. Community theatre na yone ndi zwithu zwa maimo nga maanḓa, yo gudisa vhathu vhanzhi mushumo wa drama. Hu dovhe hu vhe na vhathu vhane vha vha uri vho tou guda vha tshi khou gudiswa vho nga vhaṅwe, hu si na zwa uri vho tou ya yunivesithi kana vho tou ya gudedzini. Zwikhala zwa vhathu vhane vha nga dzhena gudedzini zwi dzula zwi zwiṱanu, hu na vhathu vha ḓana vho no khou ṱoḓa u dzhena. Zwino ni a pfesesa uri na kha ḽeḽi buḓo hu na vhanzhi vho no zwi tama mara vha sa ṱanganedziwe kana vha sa wane na tshikhala tsha u yo ḓi sumbedza uri ndi na vhukoni, kha vha ntsedzevho. So a thi tshimbili ndi tshi dzhiela fhasi muthu ane a vha uri ene ho ngo kona u tshimbila nga nḓila ine ye nṋe nda tshimbila ngayo. Vha hone vho dzhenaho vha songo thoma vha pfukha he ndaya. Fhedzi ṅwana ane a vha uri ṋamusi u khou tama hezwi zwithu hana tshiṱaka tshine a nga ḓi tsira ngatsho tsho sa ṱoḓa u thoma nga tshikolo, ngauri u si na pfunzo uri u kone u dzula u vhale miṅwaha na miṅwaha u kha heḽi buḓo zwi nga zwi ḓo u konḓela nyana. Vha re na pfunzo ndi vhone vho no kona u vha na zwinzhi zwine vha kona u zwi ita no kona u ḓiambela ngauri vha ḓivha zwine vha khou amba ngazwo. A vho ngo tou longiwa nga muṅwe lini, vho tou ḓa nga vhukoni vha ḓa na ṱhanziela dzavho zwa vha tenda. Ende ndi khou vhudzisa mbudziso nga nṱhani ya uri ndi tshi khou lavhelesa vhaswa vha musalauno, ngauri zwithu vha vho sokou tou vhona ungari zwo leluwa. Khamusi muthu arali a nga sokou tou wana tshikhala musi a kha ḓivha tshikoloni a sokou pfhesesa uri ai nṋe nahone ndo tshikolo ndi khou litsha, ndi khou ṋamba nda tshimbila nga ḽeneḽi buḓo, ndi khou ṋamba nda ya haningei, a namba a ri zwenezwo a na tshikhala tsho ya tshikoloni, a ri hai nṋe thi tsha ya tshikoloni. Ndi ngazwo nda ndi khou ḓo ri vha ṋambe vha kande khaḽo uri vha zwi ḓivhe zwa uri navho Florence Masebe musi vha hafha hune vha vha hone tshikolo tsho dzheniwa. Na uri na nṋe ndo rali ndi na a songo nkwatela arali ndo amba nga radio. Ṅwana wanga nṋe wa Tanzhe ndi muthu ane a vha uri u kha mabuḓo enea a zwa vhutsila. Zwino o vha a tshi nga ḓi takuwa a ri hai ndi a kona u tamba piano, ndi a kona u imba, nahone mianga vha actor na nṋe ndi ḓo ri vha ndzhenise. Fhedzi ro ri kha ite mini, kha thome nga nḓila ya tshikolo, a kona u dzhena a ya a ita music, a vhuya a tou ṱhaphudza pfunzo dzawe Wits University. Ri tshi khou amba zwino o no tou vha kulesa, ri tsha kona u amba ngazwo, ḓo ḓi ambela ene muṋe ḽiṅwe ḓuvha. Zwa zwino ndi khou ṱoḓa uri khamusi rumele murahu, hu na vhathu vhane nga maanḓesa ma 2000, hu na vhathu vhane vho ra vha zwi ḓivhi zwa uri vho Florence Masebe vho shuma fhano kha Phalaphala FM. Hezwi nṋe ndi tshi khou mbona ndi hafha, ndi khou zwi humbula uri vho vhuya vha mmbudza uri ndi a vha humbudza vhone murahu hangei musi vha tshi kha ḓi shuma kha Phalaphala FM. Zwo zwo ḓa hani uri vha ḓi vhone vha muhashi kha tshiṱitshi tsha Phalaphala FM? Nṋe ndo no shuma kha zwiṱitshi zwinzhi nyana zwa radio. Ndi tshi khou ḓi sedza zwithu zwinzhi kha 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 mishumo ye nda i ita. Nda ndi khou ḓi vhudza zwa uri zwi nga si itee uri nda sa humele nda shuma hune nda kona u amba nga luambo lwa Tshivenḓa. Luambo lwa Tshivenḓa ndi kale ndi khou tshimbila ndi tshi tou kombetshedza ndi tshi zwi amba, ndi tshi lu amba na he nda sa pfhi ndi lu ambe. A thi ngo thoma Phalaphala nṋe, thoma radio Ṱhohoyanḓou na Vho Mashige. Ndi Vho Mashige? Vho Mashige. Vho ha ndi Vho Mashige? Hu na Vho Mashige. Vho na Vho Tshiondongolo, Vho Yeah, Vho Tshiondongolo, Vho Mukumba. Na Vho Tshiondongolo. Na Vho Khalushi. Ri tshi khou ita dzi comedy clip dza nga matsheloni. Uri vhone vha tshi tou ita dzi comedy nga matsheloni? Dza Phalaphala, dza radio Ṱhohoyanḓou. Oh, ai, na mathina fhano haṋu ani na vhona tshipisa. A huna dzi archive fhano havho. Kha vha ḓo tou rwanyana nthihi fhedzi. Hai, a ni khou badela ai. Ha, a thi ri ḓo zwi amba na Hai, mbekanyamushumo i eh, tshi eh, eh, fhela eh, eh. aibo. Hai, ndo ḓa na minidzhere ndi khou ḓa ndi ni rumele invoice. Eh, mara arali vha rwa comedy ya. Hai, ya no zwi ṱoḓa kha khalushi. And then musi vha kha Phalaphala FM vho shuma na Jones mubveledzi wa ino mbekanyamushumo. Hezwo ndi khou ri thi a zwi fhedziwi u ambiwa. Ndi uri vha tshi kha ḓi tou dzhena fhaḽa, eh happy avha muthu vho no khou swika pene ndo shuma navho. Ndo shuma na Jones, ndo shuma na Vho Ravele. Vha kha ḓi vha muhashi. Okay. Ndo shuma na Vho Ravele, vha kha ḓi vha vho Vha vha tshi Maodo. shuma vhoṱhe muyani. Muyani, ee, ri tshi khou ita nṋe na Hai, vhone. ndi khou ṱoḓa founela Vho Ravele zwino ndi vha vhudze uri zwa zwi hani u Ri shuma. tshi khou ita nṋe na vhone. Ndi khou vha founela zwino. Nṋe na Vho Ravele. Ndi khou vha founela. Ndo shuma na Vho Ravele, ndo shuma na Jones. Jones ndo to shuma I khou naye. lila, khe. Ro dzula studio ri vhavhili. Henefha hafha. I khou lila. Vho Ravi, uri ni? Na nṋe ndi hone, ndi muyani, ndi navho Florence Masebe. Vha khou mmbudza uri vha vha tshi shuma na vhone kha Phalaphala FM kha mbekanyamushumo ya nṋe na vhone. Zwa zwi yani u shuma na vho Florence Masebe? Ei, zwo vha zwi zwavhuḓisesa nga maanḓesa. Naho zwo no vha na miṅwaha yo vhalaho, ndi zwithu zwine ri nga si zwi, ndi nga si zwi hangwe u shuma navho. Ya, ho vha hu ita wo farisana. Ndi khou tou zwi humbula zwavhuḓi vhuḓi, vhone vha vha tshi hasha vha khwane, nṋe ndi tshi hasha ndi Polokwane. Ri tshi tou farisana, ri tshi ṱangana hezwiḽa zwo pfhi wa kona muṅwe wa kona u fhedzisa maipfi e muṅwe a thoma. Khezwo. Zwo vha zwo tou ralo. Uri vho Ravi vha vha khou tou hasha uri, okay, okay, ri ḓo tou amba zwavhuḓi ro no bva. Kha vha ri nṋe ndi sie phanḓa na mbekanyamushumo yanga. Ndi khou livhuwa nga maanḓa madekwana A ni avhuḓi. a ni vha tendeli vha ndumelisa. Oh, kha vha vha lume, oh, kha vha vha lumelise, kha vha vha Zwithu zwa hone. lumelise, kha vha vha lumelise. Kha vha vha lumelise. O to itani ngauri, nṋe na vhoi ro no pfukisa mukano wa vhashumisani, ro no tou vha dzikhonani. Iya, ro no tou vha vhana vha Na zwino ndi mme. nga ḓi ndi tshi vha lumelisa nda ri u tou itani ṱhama yanga. Iya, ro no tou vha vhana vha mme. Hai, a vha ri ḓe ri fhedze mbekanyamushumo yashu. Havho muthetshelesi wa Phalaphala FM ndi mulangadzi mbekanyamushumo wa Phalaphala FM Vho Sharon Ravele. Vhe vha vha khou sumbedza zwa uri vha vha tshi khou shuma navho. Kha musi ngori thi zwino riṋe ro no tou vha vha tshi zwino, zama zwi humbulanyana, zwi amba zwa uri ri a fanela u zwi ita tshiṅwe tshifhinga, ri vha vhuise muyani, ri pfhe uri vha tou ri fafafanyana, ri pfhe uri dzi comedy na dzone dza dzi tshi shuma nga nḓila ḓe. Khombelo nwa maḓi. Mara musi vha tshi thetshelesa, ndi a zwi uri musi vha tshi thetshelesa radio vha thetshelesa nga maanḓesa, ngori na nṋe nda ndi tshi founeliwa muthetshelesi wa Phalaphala FM a pfhi hai heḽo ipfhi heḽo. Musi vha tshi khou thetshelesa radio ṋamusi, hu na vha ita vha tshi pfha ungari hu na zwiṅwe zwine khamusi vha nga zwi shandukisa Luambo. kha radio dzo yaho nga u fhambana, hu si ni Phalaphala Hai, FM a ri fhedzi. kha ri dziṅwe vho dzi na zwazwo. Okay. Fhano hayani luambo. Luambo. Ngevhe zwi tshi konadzea, ho vha hu tshi fanela u dzula hu tshi isiwa vhathu dzi workshoponi dza luambo, uri ri dzule ri tshi khou khwinifhadza. Ho no ḓalesa u kokodza maipfi a sa ambi, ho no ḓalesa u kokodza maipfi a nḓilani, a tshiṱakani. Luambo lu aluwa nge lwa shumiswa nga nḓila kwae nga vhane vhalwo. Kha ri lu, ra sa lu dzhia lu lwa ndeme riṋe, ri ḓo guma ro lu vunḓa. Hezwi zwithu zwo vunḓekanya luambo ndi a zwi vhona kha zwithu zwinzhi, ndi zwi vhona, ndi a sedza ndi ri ai na kha Twitter na kha Facebook ngo na u ṅwala Tshivenḓa vha dzi admin zwi khou bala ngo maṱhukhukanyele a maipfi a si one mavhekanyele, zwiṅwe ni a wana u ṅwala dzi C na dzi J, hayo maḽeḓere ao kha luambo lwa Tshivenḓa. Ndi a vha na zwithu zwo ralo zwine, ya ndi ḓo vhudza Vho Ravele. Ndi ḓo ṅwala ya list ya vha phosho kha Vho Ravele. Ha, nṋe ri khou ḓo dzhena khakhathini afha fhethu. Nga murahu musi vha sathu ya radio, vho thoma radioni musi vha sathu ya kha dzi television, kana vho thoma kha television vha sathu ya kha radio? Kana ndo ita zwoṱhe nga tshifhinga tshithihi. Oh, vho zwi ita nga tshifhinga tshithihi? A thi humbuli uri ho thoma zwifhio. Okay. Ndo thoma hezwo zwithu zwoṱhe zwiṅwe ndi sathu ya na university. Oh, okay. Mara ra lavhelesa nga fhanoni kha matambya ndi hone hune ma 2000 zwino vha to vha ḓivhesa vha vha ḓivhela hone. Ndi khou amba kha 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 zwiṱori zwi no tonga The Republic vha tshi vhidzwa upfhi Lufuno, Inkani, Vhafunani, Mhlangu, Ring of Lies, Elelwani, Black Butterfly, Stan Becker, Soul City, Generation 70, Land Scandal, Task Force. Ndi khou tou ndi zwi vhale zwo ḓalesa muthetshelesi wa Phalaphala FM na Muvhango. Mara kha hezwi zwoṱhe hu na matambya e vhone vha bveledza no a bveledza e vha shuma nga khao e vha shuma khao zwavhuḓi vhuḓi. Ndi khou tama u ḓivha uri lutamo lwo lwo bva ngafhi nga nṱhani ha uri vhunzhi ha vhathu musi arali vha nga tou vha phanḓa screen vha sokou tou pfha ungari a zwo fhelela hanefho. Dzangalelo ḽa uri vha ḓi wane vha tshi khou tou ya nga haningei nga murahu uri vha vhe vha vhe na vhone vha khou shela mulenzhe kha uri tshiṱori tshi vhe hone, ndi khou amba na tshiṱori tshi no tonga Elelwani. Arali wo swika fhethu hu hu zwithu zwe wa tou bikelwa zwone u songo tou hadzima kha muṅwe a u nga ṱoḓi u zwi ita u tshi tou shushedza u ṱoḓa u ita zwo fhelela. Nṋe ndi muthu ane a vha uri ndo shuma kha kha khasho hu nga vha radioni hu nga vha kha TV hu nga vha kha zwithu zwa dzi fiḽimu na theatre. Hu zwithu zwine nda zwi kona nda zwi ḓivha ende ndo zwi gudela. Zwi amba uri nyaluwo kha nṋe i ḓo ḓa nga tshivhumbeo tshi no uri ṋamusi ndi phanḓa ha khamera, matshelo ndi nga vha murahu hayo, ḽiṅwe ḓuvha ndi nga swika ndi director, ḽiṅwe ḓuvha ndi a swika ndi producer, ḽiṅwe ḓuvha nda swika ndi tshi pfhi ndi nṋe ndo ṅwalaho zwi no khou itiwa. Ndi zwithu zwine zwa vha uri a thi na bugu ine ya tou pfhi ri tou nanga uri vhone hayi vho pfhi vha mutambi kha vha ite zwa vhutambi fhedzi. Vhone zwino vha tshi vho ita zwa zwa vhu presenter vho no zwi dzhia gai. Tshifhinga tshilapfhusa ndo vha ndi tshi khou ita zwa vhu presenter hu si na ḽitambwa ḽa fhano hayani ḽine nda vha khalo ndi tshi khou ita matambwa a kule ndi khou pfha ni khou vhala ni khou vhala vho Stan Smith na vho ndi tshi khou ita matambwa a Germany ndi khou ita dzi fiḽimu dza dza France ndi tshi khou ita dza America ndi kale muthu wa ngomu. Ya kha vha ri vulele vha thetshelesa ngauri zwa zwino ndi vho to kwetiwa u pfhi he ḽa we na riṋe ri khou ṱoḓa vha tshipiḓa tsha ino mbekanyamushumo. 086 0002503 ḽo kovhela. Phalaphala. Hai, afha huna muthu ndi a fhira ro rwa fhasi. 086 0002503 ḽo kovhela. Miss P, Miss P. Ah. Ra ndi fhungudze radio, sorry mama yanga. Miss P. Ah. Na ma. Vha hone vho Florence khe vha kha vha vha vhudzise mbudziso. Vho Florence. Ah. Vho vha vha nthusa badi vhone a theatre ya Braamfontein ndi tshi khou shavha vhathu vha tshi khou ni songo ya ni songo ya mara nda vha na tshifhinga tsho vha navho vha nga vho ḓi tou hangwa mirahu miṅwaha ya mirahu vha vho muthu vha swikelela nga maanḓa mara vha ḓivha na zwe vha ndi khou vhudzisa vho nga zwiṅwe vha ḓi a vho ngo ntsivha nda pfha ndo takala nga maanḓa uri nṋe ndo amba na vha Florence ṋamusi. Ri ngafhi ngei Wits? Ndi mundo mbudziso yanga ndi uri vha ri mini kha kha havha vhane vha khou dzhena kha matangwa vha khou baleliwa vho vho Marcel uri kha vha vha thuse ṋamusi vhona vhunzhi ḽa ḓuvha u vha navho nga maanḓa Braamfontein ndi vhona hone hone muṱa u hone na vho Marcel. Oh, okay. Vha ḓo thetshelesa radioni thiri. Ha ndi vhona vhone fheni. Ha ndo vha navho Braamfontein vhathu vha tshi khou nthivhela mara vha ri militsheni. Ah, mbudziso okay. Ndi ya zwi humbula nga maanḓa hezwo zwithu. Ra ri tshi khou yo fhedzisa u shutha ḽitambwa ḽa Elelwani hafha ḽa Wits Theatre. O vhudzisa na iṅwe mbudziso hafha. Upfi muṱa wone wa Masevhe? A soko pfi ndi a ro ngo ḓela hayo. 086 0002503 ḽo kovhela. Phalaphala ḽo kovhela. Musi ndo vha vulela muthetshelesi wa Phalaphala FM tshikhala tshingafha ngafha vhone vha sa foune. 086 0002503 Phalaphala ḽo kovhela ni. Ah, urini? Hai, nṋe ri hone. Na nṋe ndi hone. Khe baba Florence. Vho ra vha ndi Peter Flo vha fha Masuna Magoro. Nda khou vhudzisa vho Florence uri vho vhuya vha dzhenelela na kha zwa vho ralunako nga vho 90s nda. Khe mbudziso. Hai, tho ngo dzhenela. Ndi ngani mara vha songo dzhenela? Zwa tshimbora. Khonani dzanga dza dzi tshi dzhenela, nda ndi tshi ya u yo ṱuṱuwedza dzikhonani dzi no khou dzhenela, nṋe hai. Okay, mara zwino vha tshi khou ḓi aluwa hu tshi pfi zwa zwino vho Florence vho takala. Hezwi zwine vha khou zwi ita zwino vho takala nga maanḓesa. Vho vha vha tshi khou ita mini vha tshi kha ḓi vha muṱuku? Zwe zwa zwi tshi vha takadzesa nga maanḓesa. U imba. Okay. Uri nda humbela khonani. Ndi uri zwithu zwiraru, u imba, vhurendi na debate. Ṱaṱisa ḽatsha. Ene ndi tshi khou wina. Mbuno after mbuno nangwe ndi tshi zwi ḓivha zwa uri yanga topic i weak ndi ḓo wina. 086 0002503. Ndi khou tama uri ri sale murahu fhungo ḽa uri vhabebi kanzhisa a vha tu tikedza vhana vhane vha vhori vha vha tshi khou ṱoḓa u tevhelela zwithu zwine vha vhori vha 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 tshi khou zwi funa vho vhana. Khamusi ngauri vho no pfha hu tshi pfhi hai heḽi buḓo hu pfhi, wa wana vha tshi ri hai ni songo tevhela hezwi. Khamusi arali vha tshi khou tou eletshedza vhaṅwe vhabebi ri tshi khou lavhelesa vhone musi vha tshi aluwa uri vho tendeliwa sa musi vho zwi amba uri vha vhe zwine vha khou ṱoḓa u vha zwone. Ndi zwa ndeme hani uri vhabebi vha tendele ṅwana a nange zwine ene muṋe a khou ṱoḓa zwone? Nṋe ndi ni vhudze mashudu wanga. Ndi muḓulu wa vhakegulu vhavhili vhane vha vha uri ndi vhatsila. Vho Mutheiwana Mafuna Mashau, Vho Nyamadala, mubeba mme anga. Vha vha murendi na muimbi wa bvumo, vha vha si vha sa farei kha zwa vhurendi. Na mafhungo a ano maḓuvha ri ri storytelling, dzingano. Makhulu anga vha tshi vhudza lungano, lungano luthihi vho vhudza lwone ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe nga madekwana. Wa ḓi ṱoḓa lwo luya lwa mulovha, ene wo lindela uri vha tshi swika hafhaḽa hone hune vha khou ḓo imba zwi ḓifha nga maanḓa. Zwino amba uri thikhedzo ya isa konḓi ngauri vhutsila ndi tshithu tshine tsha vha uri tshi hone henefha hayani. Makhulu anga mubeba khotsi anga vho vha vha murungi wa ndi ḓo ri mini, wa mifaro na zwithatha na zwirundu, vha dovha vha vha muvhumbi. Vha vha tshi vhumba nga vumba lune mishumo yavho ya i tshi tou hwaliwa ya isiwa miṅwe na zwino ri tshi khou amba ṋamusi i tshe yo dzula museum hangei Cape Town, hune na swika na ṱangana na tshithu tshi pfi Venda Port. Rodigeda na Miss P kha Phalaphala FM. 19 wa minete ndi livha kha awara ya vhuṱahe ndi Phalaphala FM ya koporasi ya khasho ya Afrika Tshipembe. Vha ḓo ri farela muthetshelesi wa Phalaphala FM thi ro vha vhudza ubva tshevhege ya thoma uri na mitshini miswa zwino iḽa mitshini thi hezwi ri muyani tshifhinga tsha tou swika fhedzi muthu a sathu welela nga ngei vha ḓo ri tumu. Zwino vha ḓo ri farela afho muthetshelesi wa Phalaphala FM, fhedzi na vhone vha ḓo ri farela vha vha kha ḓi ṱalutshedza mafhungo uri makhulu hayani vha kha ḓi vha na zwithu zwine zwa kha ḓi sumbedziwa hangei Cape Town. So gugu vho Mususumeli vho vha vha muthu ane a vhumba na u runga zwithu zwinzhi zwenezwi zwa Tshivenḓa. Vho makhadzi wanga vhana vhavho vha kha ḓi zwi ita na ṋamusi. Vhutsila si tshithu tshine tsha vha uri tshi kule na riṋe nga hafha na nga hafha vhutshiloni hanga, siani ḽa ha mme anga na siani ḽa ha khotsi anga. Zwino amba uri muḓini wa hashu wa u si nga vhudziswi luṱanu nga zwino vha khou ṱoḓa, na uri ndi muthu we aluwa a tshi kona u ḓiambela. Nda ndi tshi ḓa na proposal ndi muṱuku, nda amba uri hune nda khou ya hone ndi khou ya so, ndi ḓo tshimbilisa hezwi, ndo no amba navho, ndo no wana hezwi na hezwi na hezwi. O no ḓo nṱaṱisa, u ḓo ngwana phanḓa. Vhakegulu na vhone vha nyimelela zwa naka. Zwine ra tea u ita sa vhabebi ṋamusi ndi u wana pfunzo nga ha mabuḓo o fhambananaho. Ndi si khou ambela kha ḽa vhutsila fhedzi. Nda ndi tshi khou amba na muṅwe wa vhananga mba mulovha, nda ri heiḽa bugu ye nṋe nda vhala yone i tshi pfi career book, hezwiḽa ndi kha ḓi ita form 4 kana form 3, hedzo career dze dza vha dzi tshi ambiwa hafho khayo ṋamusi dziṅwe a dzi tsha vha hone shangoni. Ṋamusi heḽinoni na vula tshithu tshi no pfi job atlas, ni ḓo wana hu na mishumo minzhi minzhi ye ya vha i siho kale. Hu na mishumo ine ya vha uri i hone zwino na henefha SABC hafha studio, ni khou amba nga ha mitshini miswa, ine ya vha uri nṋe ndi tshi dzhena hafhanoni nga vho 90s ho vha hu sina hezwo zwithu. Hu na vhathu vhane vha vha uri vha vha tshi shuma u puṱedza zwiṅwe zwithu nga ngei murahu, a zwi tsha shumisiwa, zwo no ya museum wa broadcasting. Zwithu zwi tshimbila zwi tshi shanduka. Tsha mubebi ndi u yo u ita uri a wane nḓivho nga ha zwithu zwine ṅwana a khou ri u khou tama u ita zwone, a songo gidimela uri i zwenezwo zwi ḓo ni itelani. Ndi na miṅwaha nṋe zwino ino fhira mingana, 30 ndi kha heḽi buḓo. Ngavhe hu na muthu we a mbudza zwa uri zwi ḓo ni itelani, a ḓo vha o ndzima ḽiṅwe buḓo ḽe ḽa vha na u mpfusha, nda wana ndi tshi khou ḓiphina nga mushumo une nda u ita. Mathina arali u mubebi wa ya wa pfa wa vhudzisa uri zwi a yeliwa na gudedzini izwi zwine na khou zwi tama. Ri khou amba zwino hu na munna o no pfi Laduma Nxokolo, o vula vhengele ḽawe ḽa Maxhosa New York. Nge a tendeliwe u ita mini? U ya u gudela fesheni Nelson Mandela University, i tshi kha ḓi vha PE Tech. Zwi amba uri ra tendela vhana vha ita hezwi zwine vha zwi tama, vha ḓo huma kule. Hezwi ni tshi amba ni tshi tamba dzinyimbo, ni vha humbudze uri zwezwiḽa ro sedza a tshi pfi Black Coffee, o ya guda muzika. Zwezwiḽa ro sedza u pfi nnyi uyu muṅwe o wanaho Grammy hu si kale, Zakes Bantwini, o ya a guda muzika. Vhunzhi ha vhathu vhane na khou takalela mushumo une wa khou ita, hu na u bikiwa gudedzini kana yunivesithi huṅwe ho iteaho hafha nḓilani yavho. Kha ri zwi ṱuṱuwedze, vhabebi vha songo zwi sanda. 086 0002503. Ndi a zwi ḓo uri hu na muṅwe muswa no khou thetshelesa zwa zwino no khou ri ea wo ndamulela. Lokovhela. Miss P. Nṋe nda ndi khou ḓo tou ḓivha uri vho Florence Masebe ku vha takadza kha zwiḽiwa, u tea u tou vhafha zwiḽiwa zwa hani. Mara ndi a fulufhela uri a si muthu o ḽa zwiḽiwa zwa mapfura. Hai, vha ḓo thetshelesa radio ni thiri. Wena khou amba ndi munna ndi re nṋe ndi nga fha Pretoria Musina. Hu pfi vho Florence Masebe hu tshi khou pfi zwino wo tou vha takadza nga zwiḽiwa, wo vho takadza nga zwiḽiwa ḓe, ngauri u tou nga ri a vhathu vha muthu ono ḽa zwiḽiwa zwa mapfura. Arali ya pfi ndi ṋama, u ḓe na ya mbudzi kana ya ntsa. Okay. Kana u tou ḓa u na miroho yo fhambananaho. Muroho thi ambi tshipinitshi na mutshaina. Ndi vha ndi khou amba delele, ndi khou amba muxe, ndi khou amba mushidzhi vowa, ndi khou amba dzaluma. No khou zwi vhona uri na nṋe ndi i ḓivha? Wa ḽi ḓivha dzaluma ngori ndi a muruma uri a nthengele ḽone ḽa vha ḽa vhafumakadzi vha re nḓilani ya Ratombo. Maphari Dennis Bakania wa Makongoza ri na misi yoṱhe. Vho Florence Masebe ndi muthu wa ndeme Venḓa na uri zwino vha kha zwifhio. Hey, hu na tshiṅwe tshithu tshiswa tshe tsha tshi siho kale. Mara zwino tsho no vha hone tshi no pfi nda wa tshi ḓivha Zwiambaro. Ndi kubambiri nyana so kuno pfi NDA. NDA. Okay, thi thu ku vhona. Non disclosure Oh, agreement. yeah, oh, eh. Okay, ndi a ku ḓivha kuḽa kubambiri. Yeah, yeah. Zwino kwa ita uri ri sa kone u ambesa nga zwithu zwine a zwi athu vhibva. Khali dzi tshi vha soni ri khou bika zwiṅwe zwithu zwine zwi ḓo takadza vhathu nga maanḓa. Zwi tou vha uri vhoi hune nda vha hone a thi koni u vha vhudza ngazwo zwa zwino. Zwi tshi tou vhibva fhedzi hu tshi pfi zwi khou avhiwa, ndi ḓo vhuya nda ḓa nda vha ṱalutshedza. Vho zwi pfa muthetshelesi wa Phalaphala FM, ndi ngauri ndi zwithu zwo sainiwa upfi a zwi ambiwi. Zwi amba zwori musi zwo no bvelela ri ḓo dovha hafhu ra vha vhidza kha dziṅwe dza dzimbekanyamishumo dzashu uri vha ḓe vha ri ṱalutshedze. Nyambeni Ramatshimbila a ri ndi bva Pretoria nga mushumo Lufule 1 ndi hayani. Ri roṱhe ri khou tou vhona live mbekanyamishumo, ndi khou takadziwa nga kuambarele kwa vho Florence Masebe, tshiambaro hetsho tsha ṅwenda tsho nakesa. Nḓou Alexander a ri khadzi yanga kha vha ise phanḓa na mishumo ya vhuḓi, Masebe ya homba nkati. Yes. Zwi amba mini zwo? Muṱutshela u si tsha lungeni. Okay. Masebe wa gumani nga nṋe ni vhuye phanḓa nga u tshena muṅwe. Vhe tshisikana tsha u lamba Masebe, vhuhadzi ha tsha vhuwana. Ri to kaidziwa zwino hafha kha luambo muthetshelesi wa Phalaphala FM. Ndi ḓo vha vhudza zwone ḽiṅwe ḓuvha. Munarini Khomola a ri ndi vha funa luṅwe vho Florence Masebe, Tshivenḓa tshi bva phanḓa, tshi bva phanḓa phanḓa hangei. Kha ri lavhelese na anea mafhungo a luambo na kha zwileludzi zwa vhudavhidzani. Ndi khou amba uri hu na vhathu vhane vha vho ri u wana vha tshi ri ri a funa luambo mara a vha ḓi bviseli khagala, a vha nga si kone u kaidza muthu khamusi kha zwileludzi zwa vhudavhidzana kana muthu ane vha vha tshi khou tou tshila nae kha vhutshilo havho ha ḓuvha na ḓuvha. Vhone vha zwi kona hani uri vha tou amba? Ndi khou amba na riṋe ro rali vha ḓi tou doba founu vha amba uri hai, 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 hai. Ha, ndi vha hone ndi sa vha kaidzi, ai. Oh, Ndi vhone kaidza vha vhane vha nda vha funa fhedzi. 086 340 2503 Lokovhela. Messi. Ah, ke baba Florence. Messi the DJ. Ndi hone ndi nga vhusa ni ngeo ke baba Florence. Na wa Florence Masebe. Ah. Vhera kwa ri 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 nga vhungu vha tshi khou ri vhungusa fha kha dzi television. Ndi tshi ri ngoho vha takadza nga maanḓa nga maanḓa. Nṋe nda khou tou tama to ḓivha mani zwithu zwine a zwi zwa dina. Ri na vho Florence Masebe ndi muthu ane a vhori vho vhingwa na kana vha dzula muḓini na kana vhuhadzi na. Iṅwe mbudziso i ya uri vho Florence Masebe ndi na tshifani tsha Masebe nda ḓi dovha nda sedza nga bishop nga ngei nda vhona uri vha Masebe vha na vhushaka na, ngauri riṋe ri vhona nga vhathu vha funda ri tshi vhudzwa upfhi ah soko vhona vho Florence Masebe khe vha ndi vhone mufarisi wa vho Fhafhandro Pule Masebe. Vha ri khakhulula nṋe ndi pfi Mpho Ramulifho Ḓo wa dzula milenzheni vho Masebe na Mickey the DJ. Ndi khou livhuwa nga maanḓa. Ke Kha ri ṱavhanye ri mu vhofholole. Vhana vhoṱhe vha Vhufhaṱuwani Masebe vha tshi phaseliwa vha fhira ngeno kha makhadzi wavho. Ah. Zwi amba uri vho fhindulea hafho muthetshelesi wa Phalaphala FM. Na tshifhinga mbo ḓi ri tea 10 telelwa kha awara ya vhuṱahe, ri a vhuya zwino zwino si kale. Ei, mbudziso dzavho. Na Rodigeda na Miss P kha Phalaphala FM. Na tshifhinga mbo ḓi ri tea ṱahe minete ndi bva kha awara ya vhuṱahe na musi ro ḓigeḓa na vho Florence Masebe. Hu khou takadza nga maanḓa hafha nga ngomu ngauri zwa zwino ri vho vha ḓivha khwine. Ndi a zwi ḓivha zwa uri mutshilesi wa Phalaphala FM ngo ḓi vhona vhathu vhane vha khou amba uri hai ri no ḓivha vhona vha tshi khou amba ngafhi na ngafhi. Heinoni i tou vha ndi uri interview ya tshipentshele nga maanḓa mutshilesi wa Phalaphala FM ngauri ri khou ḓivha iṅwe ndi uri iṅwe side thi ndi khou uri side fhedzi vho a si side vho fhedzi ḽiṅwe sia ri khou tou ḓivha ḽiṅwe sia ḽavho 0863402503 kana vha shumisa mulayo dzi PRSABC co za. A ri lavhelese mafhungo a musi he vha swika he vha ya hangei Cape Town. vha tshi khou lwela pfanelo dzashu roṱhe. U ita hezwiḽa zwithu zwi nga ita uri hu pfhi havha muthu vho blacklistiwa a vha tsha fhiwa na mishumo kana zwi mara vhone vha takuwa vha ri nṋe ndi khou lwela pfanelo dza vhathu vhane vha vha kha heyi nḓowetshumo ya zwa vhutsila. Ndi ngani vho dzhia iyo tsheo? Kha ri thome nga ḽa uri a tho ngo ya ndi ndoṱhe, vha hone vhaṅwe na vhone vho yaho. Tsha vhuvhili tshine ṱhaṅwe vhathu a vha tshi ḓivhi ndi tsha uri nṋe ndo no vhuya nda nda vhidziwa nda fhiwa mushumo wa uri ndi vhe mueletshedzi o khetheaho wa nḓowetshumo ya zwa vhutsila. Nga tshikhuwa ri ḓo ri special advisor ya presidential task team ya creative industries. Ndi tshi khou pfhi ndi ḓe ndi sedze uri ndi thuse kha uri ri dzudzanya mini ra sa dzudzanye mini. Dziṅwe dza nzudzanyo dze nda swika ndi tshi to dzhena nda ri ri fanela u sedzana nadzo, ho vha zwi zwo uri ri fanela u tshintsha ra shandukisa milayo uri pfanelo dza vhatsila vha Afrika Tshipembe dzi kone u vha mulayoni, dzi songo tou vha zwithu zwine ya pfhi ndo to ni pfela vho vhuṱungu Miss P ndi tshi ri ni ḓe ni dzhie dzi royalty kha he, kha zwi vhe zwi mafhungo ane a vha uri zwo to ṅwala fhasi. Na musi ndo no bva kha hetshiḽa tshidulo ndo vhona zwi zwa ndeme uri ndi ise phanḓa na u lwela heiḽani milayo mivhili uri ri kone u shandukisa milayo ine ya khou langa mishumo yashu ro dzula hafhanoni nṋe na inwi. Ndi khou ḓo vha humisela murahu nyana musi vha tshi kha ḓi vha kha tshiṱori tsha Muvhango. Dziṅwe dza dzi sini dzavho dzi dza dzi tshi dinesa nga maanḓa kana dzi dza dzi tshi vha dzi dzavhuḓi nga maanḓa ndi musi vha na L. Ee, Lebo na Dineo. Ee, Lebo na Dineo kha Muvhango. Ndi naye hafhano u hone hafha kha luṱingo. L, ndi khou ni ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya Ro Ḓigeḓa. Loko vela Miss P, vho Ṱohani, no Ṱohani, vho Ṱohani, vho Masebe. Oh, what an honor it is to get this opportunity. Leboe. Zwo vha zwi hani u shuma na vha muthu ngauri vhathu The boss. Leboe. Ende ndi khou ḓo ri Lebo ni vhe ni ndi ri ni ambe ngoho fhedzi. Zwo vha zwi hani u shuma na vha muthu nga tsha tshifhinga tsha Muvhango ngauri riṋe ri tshi thoma u tama u shuma kha Muvhango ra ri tshi vha ri khou vhona vho iwe. Ee, vho Florence was is but a vha ri ndi ambe nga hetshiḽa tshifhinga thi. When I came to Muvhango, ndo vha vhona as a mentor. You know, she became, she was a celebrity to me, you know, but quickly vha a very close mentor, a big sister, you know, someone that I could always run to for anything, not just professionally, but mara na na dza na dza vhutshilo, kha vhutshilo personally, you know, a very straight talker, a loving mother figure, not just kha nṋe, mara kha, you know, she talks about vhana vhavho. When she talks about her children, she does not talk about only her physical children, you know, the ones that she birthed. Vha khou amba nga you, you know, Miss P, you know, and a whole lot of us that she adopted back in the day, na zwino, because that's the kind of mother figure she is. One of my favorite women in to date, one of the women that really opened my eyes, kha zwithu zwa entertainment outside of music, and I will forever, forever cherish her. She knows what we've been through together, you No, know, personally and publicly. You know, ndi vha funa nga maanḓa, and I just absolutely am honored to get the opportunity ya uri ndi ambe ngavho just a little bit. Ellen, ndi khou livhuwa nga maanḓesa, ndi ḓo vha na madekwana avhuḓi thiri. Ndo livhuwa. Hone ni ḓo ḓa lini kha mbekanyamushumo yashu? Okay, okay, ri ḓo amba, ri ḓo amba, ri ḓo amba, ri ḓo amba, ndi khou livhuwa nga maanḓa. Mutshilisi wa Phalaphala FM zwa ela vha khou sumbedzwa ndi zwa uri havha muthu, o, musi a tshi kha ḓi shuma navho vha vha tshi tou vha tsini tsini nga maanḓesa, nahone vha vha tshi ḓi tou nga mubebi khae ngauri vha na lufuno lwa vhathu vhanzhi. A tenda u sumbedza uri hai, vhathu vho no tonga vho Miss P vha a zwi ḓivha ngori ndi muthu ane vha uri vha na lufuno nga maanḓesesa. Thi khou ṱoḓa uri ri vale heinoni mbekanyamushumo ri songo lavhelesa mafhungo uri vho no pfukekanya kha zwithu zwinzhi zwo yaho nga u fhambana u bva kha zwifhinga zwa musi vha kha ḓivha kha generations zwiṅwe riṋe ra ri khou tou zwi vhala kha dzi kha dzi gurannḓa mafhungo u sokou ri pfhi o sokou bvelela muthu a sokou ḓa vha thuntsha na zwithu zwinzhi zwo yaho nga u fhambana. Hu na vhafumakadzi vhanzhi vhane vha sedza kha vhone ngauri na musi vho ṱangana zwithu zwinzhi nṋe ri vha ri kha ḓi vhona vhone vha tshi kha ḓi vha muthu ano kha ḓi sea nṋe ri tshi amba navho vha kha ḓi sea na riṋe vha kha ḓi takala na muthu muṅwe na muṅwe. Vha zwi kona hani uri na musi vha tshi khou ṱangana na nyimele ine ya vha i khou konḓa vha sa nyame vha ri nṋe ndi kha ḓi ṱoḓa u isa phanḓa? A thina a thina mushonga kana masalamusi ane nda nga ri ndi shumisa one fhedzi tshithu tshithihi tshine nda tshila ngatsho ndi tsha uri ndi kha ḓi vha hone ndi kha ḓi vha fhano ndi kha ḓi fema ndi kha ḓi tshila zwi amba uri nyimele a yo ngo tou vhifha ngo ralo ngori yo vhifhesaho nyimele ndi ane ya ane ha tsha kona u fema yo vhifhesaho nyimele ndi ane ono tsikiwa nga mavu zwino arali ni tshi kha ḓi fema zwi amba uri ni kha ḓi kona uri ni kone u phumula heḽi gole ḽine na vha khaḽo ni swike hune na vhona tshedza. Ri tshi khou vala ino mbekanyamushumo kha ri lavhelese bugu na kha vhafumakadzi vhane khamusi vha nga ḓi vha khou ṱoḓa u renga bugu kana muthu muṅwe na muṅwe ane a vha uri u khou ṱoḓa u renga bugu The Heart Knows. The Heart Knows. The Heart Knows ndi bugu ye nda ṅwala ndi tshi khou u sedzana na vhuṱungu he nṋe nda pfukha khaho ho lovheliwa nga ṅwana. Nda ṅwala ndi tshi khou ḓi ṅwalela nga nṋe muṋe. Fhedzi vho ngori hu na vhaḽa vhe vha vha tshi vuwa vha tshi ri no vuwa ni ṋamusi ndi si khou ṱoḓa vha fhindula nda vha rumela hezwiḽa zwithu zwe nda ṅwala. Vha guma vhoṱhe vho ṱangana vho nkombetshedza uri hayi hezwi zwithu zwi a fhodza vhathu kha ri tou ita zwi vhe bugu. Zwino zwo no vha bugu ndi kale i hone i kha ḓi vha hone vho no i ṱoḓa vha vhudzise henefha kha zwileludzi zwa vhudavhidzani kana vha sedze kha Masakona Matsila Foundation vha ḓo kona u i wana kana vha tou rumela nṋe email kha info@florencemasebe.co.za. Musi ri tshi khou vala a ri tshena tshifhinga zwo tou pfala ungari ho tou vha minete muthihi fhedzi mara a ri tende uri tshifhinga ri tshenatsho ngo tou pfufhadza vha nga sia mulaedza wa uri mini ri tshi khou lavhelesa zwithu zwoṱhe muthu muṅwe na muṅwe ane a khou thetshelesa ino mbekanyamushumo i nga vha muthu ano khou ṱoḓa ṱhuṱhuwedzo i nga vha muthu ane a vha uri khamusi o no ḓi pfukekanya kha nyimele dzine dza fana na dzawe. Vhaswa ivhani no ḓi fulufhela ni ri no ḓi fulufhela ni songo tenda u tshi vha na ane a fhungudza muloro waṋu. Ndi khou livhuwa nga maanḓa vho swika ṋamusi. Ndo livhuwa nṋe. Khezwo muthetshelesi wa Phalaphala FM mathina mbekanyamushumo yashu ro ḓigeḓa u tshimbila nga u tou rali samusi ndo amba uri o ḓi tou vha vho uri ri khou tou ṱoḓa u ḓivha ḽiṅwe sia ḽavho. Ri sathu fhedza thi ndi a ḓo zwo ri khou tea u gidimela mafhungoni arali ha tou pfhi zwino vho ḓigeḓa nga tshino tshifhinga vha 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 tshi khou ita mini? Ndi khou bika. U rara ri khou ḓo ḽa ngei vha nga ri ndi a raḓa ra ḽa. Hai. Ndi khou livhuwa nga maanḓa muthetshelesi wa Phalaphala FM vhone vho kona u vha tshipiḓa tsha ino mbekanyamushumo nyambedzano yashu na vho Florence Masebe i swika magumoni ngo to rali. Zwa zwino musi ndi tshi takuwa hafha ri khou mafhungoni a awara ya vhuṱahe ha tevhela mbekanyamushumo ine ya khou ḓa na Jones Mr Lava Lava ya ri a dzedza u bva kha Miss P nene mubveledzi Jones Mr Lava Lava ri vhone kha vha vhe na madekwana avhuḓi a.